4, 6, 7, 8. Znam šljuserim jer u kavce dobijem sad. A brate moj, hoće bit gameova, ma hoće, bit će svega, brate moj. Bit će svega. Ja ću umrijet! Jebote majka, ovo! Ja ću, šta me ovo sere! Šta me ovo sere! Šta me ovo sere! Ovo je nemoguće, ljudi moji! Šta je ovo krenulo? Fake, ovo je fake!